Jonmo oinei duk pangor, deho darane duk pangor. Mui duk pangor dehogan doi, jonmor darai. Ha mada hedin. Se mada hejedi hoile pap no obo ne? Ei, mada hejedi no gojjo ar, bujo? Ha, haro mada he no dibong ar. Haro mada he no dile, pabo nei, dugo nei ar. Tui mada hejedi noi gorotte? Mo mada heler hona nege. Nego mada heler hona moge. Onne hona. Adamiye adamiye. A huru warsu. Tomani mui degotte bella jore ba. Hona. Du. Eba sigon tomai. E tumi jodi lajeda, e no seda. Ho, ami lajne hini ai. Ami agide hona. Jodi lajedong, e dokke ami no sedong. Oi hona, lajo nei, Changma hona ede bua. Lajo nei, pajo nei, honde bua. Changma no honde. Hi honde? Lajo nei, pajo nei. E lajo nei, pajo nei, ole paribo ni a? E, tumi lajo. Lajelai te suk. Je lajai, pappo suk no guribong go. Ja gojje gojje, ar pappo suk no guribong. Ei somaj suk obo. Te tumi suk, tumi pappo suk guro de, no lajo de tumi. Te milebo suk gore pappo. Morotto suk gore pappo. Ei lanye, ei lanye, ei lanye ye. Hoda ujokke bua. Mui hong. Ekkan jagat 20 jon mui langda bangda pal jadon. Bujo? Langda bangda pal jadon. Te tomattun tarare dinei ekkan utso gore. Amiyo hono langda obong hi hono. Te ugure honde ejo, age tumi ye habor pindiya. Langda naji. Te tumi ene mijol loi. Esna gotte gotte, a bekku langda oi, bekku naji. E Bangla jo manuj te dokke. E Bangalune langda langda nachon di idu bujoi. Lanye. Tumi tara loge mijol diye noi. Ore hona. A hi laj? A bekku langda ole laj age ni? Ei, te mui tomare hi dette? Langda bekku. Sontojo langda, Horitiyo langda, Bangaluno langda. Hona? Te langda langda song bujjo de o. Ei, te habor pinne na to de gyan. Dhormo gyan, dhormo chokku loi je habor pinne de. Dhormo gyan, dhormo chokku loi habor pinne te pap no obo ar. Te dhormo gyan nei, dhormo chokku nei, langda, tomare langda manuj se no pare, ei je mui pangon no jangotte bujo. Langda manuj hi je, se no, se pare ni? Ar bekku langda ole lanye lanye paro de ayo. Teyo langda, teyo langda, hi laj pura. Ei, ar tui ye habor pinde, tuiyo langda o. Hoda je dukke oye. Ek dak, ek dak langda oyon. Ar tui ye habor pinde, tuiyo langda o. Ei sina hoda te Bangla jo manuchun hidi? Langda. Song bujjo de ayo. Tare hoide sini hoide song bujjo de. Hoda. Te langda ole paribo ni ar? Ijjot agani hona o. He, dhormo gyan, dhormo chokku ole habor pinile de. Bujo? Dhormo gyan, dhormo chokku ole habor pinile, te papani guribe ni ar no guribe de noi. Bujo? Te langda no thakke hotte ai, bujo? Tomare hi hotte? Langda, hi laj gore. Tahole hugi hena rokke hotte ai. Ama acche oi hoji. Te sigon. Hugi hena bole je DC. Ghor tuli je lamba lamba ghor hugi ecchon. Hugi hena bole sibe. Te ta bolo oi jeye. Lamba lamba ghor tuli hugi. Te doran ugure saje, ke gum, ke pojjon, ke boi agon hugi. Se lode bole bekkun langda. Hugigun. Te ta ore hoje ba hugigun ki langda ase dor. A hugi langda noi hi? Ta be hi hotte? Ei, oje bekkun oje langda. Hugi hana. Bekkun sekke ai. Te ama ecche o sigon. Langda. Te benne poroi. Te Chakmare hotte, hugigun ole ho ebar. Te Chakmai hodon doi, "Bon tomare sabe dager." Changmai hi lolo je? Te, ama acche oi dekke de. Bekko langda sur jador hugi. Bek hugigun buraj langda. Te tara jede dudi ekkan silum ekko thoi jede. Te gele habor pino. Bujhoj? Te dudi ekkan silum ekko. Te bujhoj je? E je jai. Hodokkon pore bele hugi du oi gelakkoi. Dudi pinniya, silum ekko ujjiya. Langda nei, se hugi hara. Nole ei age bele hugi langda thilak, bujhoj? Te dudi ekkan ho, silum ekko. Boksit. Ei. Te muiyo iye je biredi sappe, Tumi langda hui huna yo. Hono! Te tomar iyo ekkan ki duti ekkan. Silum ikko boksi diya porette. Kintu langda no rakkiyo ar. Sen je dhormo gyan, dhormo chokku. Ei jan lode ki duti silum. Te hui hure sittun duri ar langda no rakkiyo. Te sittun duri hui hi diye? Biredi sappiye. E tomar iyo, moro ki sedokke oye de. Langda hui de kene haba bede dim. He? Te siloi dhormo gyan, dhormo chokku, te pap no guribi ar, te suk obo. Te langda sade ekla bisi no rene. Ama accho bekko langda, ei je bole kugi hana. Ama acche bo sigon, kugi hana, bujoj? E sittun kugi ar langda no lana. Somossa gabor hijeni, bujoj? E tomar iye muiyo hi degongotte kune langda hui. Bujoj? Te sappiya hotte ai. Langda no rakkiyo ar. Ekka manuj ikko langda dekte, dekte bisi no lage. Hona? Je, mui duti ekkan silum ekkan jongor pino. Te kugi bek du oi lakkoi. Bujoj? Ama accho hi diye. Duti ekkan silum ekkan, duti ekkan silum ekkan pine. Ar langda nei ar. Te dhormo gyan, dhormo chokku. Ei je duti ar silum. Bujoj? Te ijjot thebo, bujoj? Tomattun dhormo gyan, dhormo chokku no thele koi ijjot ki lojja nei. Bujoj? Ei babe budiye hojjiya, beye beye hojjiya, nege moge hojjiya, adammiye adammiye hojjiya, bone bone hojjiya, oni. Ore hona, pari uri de ekla, mui do no pari de, mai. Lajjo gore uri hona, bone bone, beye beye, nege moge hona. Sini ki mada hide dino gorotte? Pap no or sini. Te ekon oye do. O, ja mada hide di gojje ho. Ar mada hide di no guribong ar. Jatti duge jate poran jar ho. He, ami ar pap pani sung no guribong. Ami dhormo gyan ok, dhormo chokku ok, ei dhormo gyanor darai, dhormo chokkur darai ami odhopate no jebong, obayon no jebong, punojonmo no obo, suk obo, unnoti obo. Bujo? Te kenta hodani bujile ni? Ei dokke bujile to sonto jai, maniyo nei ar, no maniyo nei ar. Thik oi gelo de noi? Bujo? Tahole dhormo gyan, dhormo chokku ole te thik olo de. Bujo? Dhormo gyan guri langda huiye habor pini deba otte. Bujo? Bujo ni? Je tomattun dhormo gyan hok, ho. Dhormo chokku hok. Amar jate odhopate no jeiba, obayon no pori oiba, ebong punojonmo no oiba, amar ihokal porokal suk hok, ebong sribiddhi hok, unnoti hok, jate ami odhopate no jeiba. Ei hoda hoinei ses guri dilung, sadhubad janai.